Шагъабан къарнашым, кюн ашхы болсун. Ашхылыкъ кёрюгюз, Байдымат. Не эте турасыз? Сау бол, бек джаратдым. Эртдеден да сени бла танышырма деп тура эдим да, бюгюн Халимат эгечибизни кючю бла сени бла танышдым. Къарт анам Капушладанды, Мырзабек хаджини къызы Хауады. Аны себепли мен джууукълукъну бегитирге келгенме бюгюн. Бир хапар айт, къарнашым. Аллах разы болсун. Устаз болуп къаллай бир заман ишлейсе? И неден ишлейсе, къайда ишлейсе? Хар бирин биз билирча бир хапар айт. Энди мен 65-чи джыл Нальчикде университетни бошап чыкъгъанма. Алайда иш бердиле да, джыл джарымны ишледим да, къоймадыла да, ишге ийдиле, Кичмалка деп бир элге. Алайда Джуртубайланы Махтини окъутхан этгенме мен. Охо. Ол ученигим. Белгили адамды ол а. Айтама да, 65-чи джылдан бери, и алай бла 2012-чи джылгъа дери ишлегенме школда. Къайда? Терезе школда да. Терезе школда. И 3 джылын да Ставропольский политехнический институтда ишлегенме. Не ишлегенсе анда уа? Математик, лектор болуп. Охо. Машаллах. Ма былайда мени кёп черкес, кёп абазалы таныйды, немеде, ол заманда окъутуп тургъан былайда, Черкесскеде. Билиминг сени физик-математик? Ол Нальчикде окъугъаным физика, математика. Сора аны бла бирге-бирге ингилиз тилин да. Ингилиз тилин да билесе? Ингилиз тилин заочно окъугъанма, билеме. Дипломум барды. Ту, машаллах. А ингилиз тилден дерсле бергенмисе? Къайда? Мени Терезе школда ингилиз тилни учитель деп алгъанла. Аха. Немца тилни биргелле. Бизге урокла джетмейди, ингилиз тили неге керекди деп къайгъы джюрюте эди. Sehr gut, sehr gut, mein liebe Bruder. Билемеми? Деп деген бизчикни. Алай. Айтама да, мен бир да бек радиоприёмнигими конденсаторчукъларын тюрлендирип, къуру Лондон тутуп тургъанма, английский тилде, ингилиз тилде. А къалай эталгъанса? Аллай билиминг да барды, радиотехнический? Электр радиотехник, мен школда мен Электрик, радиотехник? Школда 15 джылны бергенме. Ма ол компьютер не ишлейди, ма телефон не ишлейди, телевизор не ишлейди, къайдам? Ой, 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 ой. Ол джаны бла. Физика, математиканы бутагъыды ол да. Тоба, тоба, къаллай бир билиминг барды. Ол энди. А компьютерге уа къалайса, ма бусагъатда бу телефонла, компьютерле ишлей аламыса? Алайда столда бир компьютер кёргенме, сеникими? Ол меники да. Ишлеймисе? Ишлейме. Мен анда, машаллах, математикагъа, английскийге кюрешеме, къайдам. Ту, машаллах. Известиягъа къарайма. Ютубда да, Фейсбукда 100-ден артыкъ танышым бар эди. Фейсбукну фигъалла да энди тапмайма, къайда эсем да. Алай эте. Ютубха меннге бир джазыл эди, къарнашым. Айтдым да, къалай къарнаш болгъанынгы. Энди мен сеннге, Байдымат, Ютубда, Аллах айтса, статьяларымы кёбюсюн иерме. Аллах айтса, Аллах айтса. Иерме, окъурукъ болсанг. Окъурукъма. Энди бир айт, ма бу сен бу газет-чотла бла, бу китаплагъа сюймеклигинг, газетге сюймеклигинг къачандан башлагъанды, джазаргъа дегенча? И джазгъан чотха, къара, немеде, 1976-чы джыл Москвагъа мени немеге иелле, Институт усовершенствованиягъа. Анда саулай дуниягъа белгили Колмогоров деп математик бар эди. Саулай джер башы билген. Ол лекцияла окъуй эди. Ол къазауатны юсюнден, ол заманда 35 джыллыкъ къазауатны джыллыгъына лекция берген эди. Редакцияны биреулен тилейди да, и немеден хапарынг джокъмуду? Къазауат чотдан, къайдам, джыллыгъына бир джукъ джазаллыкъ тюлмюсе, бир танышым тилейди да, ол окъугъан лекцияны къарачайчагъа кёчюрюп берген эди, къарачай газетге. Сейир хапар. Сора чыгъардыла. Бек кёп адам сейирсинип, математикле бла физикле къазауатны заманында не ишлегенини юсюнден. Ол заманда, сёз ючюн, статья ол заманныкъы болду. Мен 80-летиягъа чыгъардым да. Алай, алай. Андан башланнган мени немем. Былагъа джукъ джазгъан къайгъы. Биринчи джазгъанынг не эди бу бизни «Ленин байрагъы» атлы газетибизге? Эм биринчи джазгъан немем немени юсюнде болду. «Голос памяти» деп мени уллу статьям бар. Где-то бир 20 страниц. Нени юсюнденди ол? Не? Нени юсюнден? Джашаууму ма кесими эсгергенден бери, ол джазгъан джылыма деричи. Басмаланнганмыдыла? Басмаланыб чыкъгъан эди. Газетде? Ол только бу газетде чыкъмагъан, башха газетде чыкъгъан эди. Орусча? Орусча, хо. «Ленинское знамяда»? Не? «Ленинский знамя» газетде? Огъай, къарачай, малкъарла чыгъаргъан эдиле, къарачайлыла унамагъан эдиле. А нек унамагъан эдиле? Бизге таб келмейди. Табсыз болду. Сени неменг, эсинг бла, сени ангылашынг, джашау дуниянгы. Сен джазгъан неме бизге табсыз, къаджау келеди деб. Алай. Малкъарда «Заман» газетде чыгъаргъанмы эдиле? Ала, огъай, ала, къарачай и малкъар журнал бар эди. Литература. Литературный журнал. «Литературная Карачай-Балкария» деген газетде чыкъгъан эди. Бегий улу Абдуллах. Абдуллах чыгъарыб. Алай, алай. Айтама да, ары дегенчи мени юсюмден джаза тургъанла башхала. Мен кесим джазыб, айтама да, алайдан башлагъанма. Ол къазауатны юсюнден Колмогоров берген статьяны. Математикле не джарарла, физикле не джарарла, самолётланы къалай атханларын, бомбардировщиклени терсине къалай айландыргъанларын, Москваны къалай сакълагъанларын. Бюсю, аллай хапар. Ол математика джанында залим айтады да, сора кёчюрюб бергенде, бек Ёзденладан бар эди, неме, нёгерим, ол институтдан баргъан эди. Ол да бек джаратыб, къалай залим кёчюргенсе къарачайчагъа деб, алай этиб, алай, алай, алай башланнган эди, айтама да, мени немем. 20-дан артыкъ немем чыкъгъан, статьянг. Тюрлю-тюрлю къарачай газетде. Узунла кеслери да къарагъанма. Мен чыртдан да, менден сора да Капушланы Шагъабан да ким эсе джазгъан барды. Сенича Капушланы Шагъабан? Черкесскийча ол ким эсе да, ол. Только ол ма быллай бирчиклени джазады, ма быллай. Кесеклени? Ол кесеклени джазады, ол. А тюбюнде джазсала, Черкес шахар, Терезе эл деб джазсала. Мен тюню джазгъан этеме, а. Мен джазгъаннга Капушланы Шагъабан Терезе эл деб белгитиб джазама. Джазамыла? Ма былайда кёребиз, Терезе эл деб бар. Ошо бу биринчи частьында. А, ма, Терезе эл деб турады, ма. Терезе эл. Капушланы Шагъабан, Терезе эл. Да алай этерге керекди. Алай бла неме этеме, энди ала да биз джазабыз деб мени статьяма. Къайда, не зат, тохта, тохта, джырчыланы юсюнден энтда бир-эки сёз. Да мен да джырчыма, Джырчы Байдымат. Джырла джазама. Кёб адам джырларымы да джырлайды. Мен сени кёрюб тургъанма, немеде кёрюб тургъанма. Ютубда кёрюб тургъанма, таби кесинг кёреме. Так, экибиз бирден миллетге бир махтанчы, Байдымат бла мен, бютеу джашла автопробег этгенбиз деб, неге айтмайса, айтчы. Къайсы джыл эди? Немеге дери баргъан эдик да, сюрюб арабаларыбызны. 17-чи джыл. 17-чи джыл, хо. Баргъан эдик. Хо. Учкуланнга барыб, Хурзукга да кириб, тюбеб бурулуб, ызыбызгъа келе да бир элчиклеге къайтыб, бир ташха да къараб, бир кёпюрге да миниб, картха тюшюб, бир... Шагъабан, энди ма былай бюгюнлюкде джюрегинг неге кюеди, и неге къууанады? Бюгюн джашау Къарачайны, Малкъарны, къарачай-малкъарны, алан халкъны. Неге къууанаса, неге кюесе? Или же неге кюесе эм алгъа, и неге къууанаса аягъы? Энди былай деб сизге, уллу къууанч барды деб да, къайдам, тарыгъыу барды деб да. Джашаугъа кери кесибизни сюйюрге, джарашдыра, келишдире баргъан болмаса, миллетни диннге ачылгъанына къууанама. Кёб джаш адамла, немеле, бары да, Аллахха шукур, межгитге джыйылыб, къайгъы джокъ, сёз джокъ, келиб, джыйылыб, тынгылаб апендибизге, ол да ауаз бериб, кёб адам басымгъа, сезимге, ангыгъа юретеди, кёреме, джаратама. Къайдам, алыб къарасакъ, энди ууакъ къайгъыласын неме этебиз, ансы къаллай джашау барды ма бюгюн этеме дегеннге, ишлейме дегеннге. Табылады иш, не? Кърал иш болмагъанлыкъгъа, кеси кесине табарыкъды да иш. Ол любой, къалай атласа да иш барды. Этеме дегеннге, неме этеме дегеннге. Къайдам, диннге бошлукъ болса, иш излегеннге иш табыллыкъ болса, не айтайым? Не тюрлю да миллет кеси ырзын тутмайын, неме эте баргъанлыкъгъа, оюла баргъанлыкъгъа, тилни унута баргъанлыкъгъа, ол джаны амандансы, ма бусагъатдача джашау Къарачайны историясында болмагъанды. Иги джашау. Энди игиди, аманды деб неме этмейме. Хар неге да бошлукъ барды да. Барды. Барды, ма, бар, къайда сюйсенг бар да, ишле да башла, ач къал да башла, ариу айт. Кесинг келишдир. Адамлагъа аман айтма, эл бла, киши бла кюрешме. Миллетни сындырма. Атынгы сындырма. Атынгы сындырыб, миллетинги сындырма. Тюз айтаса. Къарачайда ёмюрден бери, кеси ёмюрюнден бери бир айтыу болгъанды. Сёзюнге ие бол деб. Сёзюнге ие болгъан. Ангылаймыса? Ол бир тюйюл бир ишден да кесин артха саллыкъ тюлдю, джанларыкъ тюлдю. Айтхан сёзюне ие болгъан. Ол санга джарайды, анга джарайды, къралгъа да джарайды, диннге да келишеди. Сёзюн тутмагъандан башланады не къыйынлыкъ да. Алайды. Не джарашмагъан затла да бары да. Ат башындан сёз бергенле. Кёбдю. Ат башындан ант этиб сёз бергенле. Барысы да ма андан чыгъады. Керек болмагъан джерге керексиз антланы этгенле барла. Ма Къарачай газетини, ма алай алыб къарасанг, башында, ма муну чакъырыу, халкъны кючю бирликдеди, бир-бирин сюйген, бир-бирине келишген. Муну билмей джазмайла, билиб джазалла. Да, да. Керекди. Миллет бир тилни ангыларгъа керекли. Бир сёзлю, бир акъыллы болургъа керекдиле. Джууукъну тенгни, къарыусузну къарыулуну ангыларгъа, билек болургъа, джараргъа керекдиле. Ну, биринчи Къарачайны махтаб башласам, мен алай айтырыкъма. Къарачай миллет, къарачай халкъ эм ариу миллетди дерикме. Экинчи махтасам, къарачай халкъ эм ишлеген миллетди дерикме. Алай. Ючюнчю махтасам, не айтырыкъма, сагъыш этеме. Джашаудан артха къалмайла, джашауда орунларын ала билелле, келишгенин этелле. Керек джерде кереклерин айта билелле. Аны далил эте билелле керекли затларын. Патауала келтириб, былай-алай дегеннге тюзлюклерин айта билелле. Патауа сёз не болгъанын, взятка да? Огъай. Ай, тохта, патауа. Довод. Довод. Патауа келтириб, муратына джетген, не? Или къалай дединг? Патауа келтириб, далил этелле тюзлюклерин. Далил не сёздю? Доказать. Далил? Доказательство, далил? Доказательство, то. Джангы джылы сёз юрендим. Эшитмегенсе, далил деген сёз. Хар нени далил этиб джашайды деб. А къалай? Далий. Далил. Далил? А, ма алай. Далил этелле. Джамагъат, эшитдигизми? Алай, алай. Миллетде кёбдюле тилни билгенле да, джан аурутханла да. Къуру кесинг Байдымат, ма былай этиб айланнганынг. Сенича адамлагъа джаны саулай эсгертме салыргъа керекди. Охо. Мени эсгертме салыр ючюн. Миллет ючюн айланаса. Сеннге мындан чыртдан да бир тюрлю бир артыкъ хайыр болмаз. Алайды. Тюз-тюзю, энди Аллахым, джаным. Алай а, миллетни сюйгенден, миллетге джан аурутхандан келгенсе, ма былайгъа да, Халиматха да, меннге да. Сау бол, джаным. Аллах разы болсун. Ёмюрюгюз узакъ болсун. Энди сау бол, джаным. Къарнашым, ма бу джырчыланы деген, джырчыны. Ха, бир хапар айт, нени юсюнденди бу статьянг, къачан чыкъгъанды? Бу статья, къара, Хапарынг дейим. Ол къысхасы бла айт да къой, муну барысын да окъургъа, Семенланы Джырчы Исмайылны Джырчы Исмайылны юсюнденмиди? Аны юсюнденди бу. Сен аны таныйма, кёзюнг бла кёргенмисе? Ну, кёргенме, ол къойларын кюте эди, мен сабийлеге чакъы этдире эдим, кюнбетде, терезеде. Сау айны мен ол сёлешди, бу эгечден туугъан деб сёлешген эди манга. Сеннге? Аны къатыш мен анга къабыр орун айыргъанма, излегенме. Аны къабырын мен барыб чалгъан этеме, ханчларын. Бюгюн-бюгече да? О, бюгюн-бюгече. кибича, терезеде ма бу ачыкъда. Аллах разы болсун санга. Аллах разы болсун, къарнашым. Къуран окъуй билгенле. Мен кесим да окъуйма, только ауаз салып, адамгъа тынгылатып, эджиклеп окъуйма. Кесимча сууаплыгъын бере билеме. Керти окъугъанланы бирин элтип, Къуран да окъутханма бир кере. Билемисе, ол адамлыкъгъа бир къара, адамлыкъгъа. Джалгъан. Бу, муну, шо муну мен сизге берейим, бир окъурсуз. Ийнанасыз, Америкада къарачай писательница бар, джылагъан экен муну окъуп деп. Аллах разы болсун, ёрге къоюп алайым. Былай къолунг бла бер.